Presyo kan sibuyas sa merkado posible subuot magbago and kasong magdikit na ang supply kaini sa storage facility sa Metro Manila. Alagad DA Bicol pigklaro na supisyente na ang supply kan pulang sibuyas hasta sa bulan ng Disyembre. Uyaliwat si Jessica Kalinog para sa report. Hali sa Banwaanin Magaraw, nagpasiring sa Naga City People's Mall si Nanay Gracita para magbakalin ititindang sibulyas. Alagad kan maarama na nagihiro sa 140 hasta 200 pesos ang kilo kan puti asin pulang sibulyas para mientras na napaisip si Nanay Gracita. Kuyan pa lang nasipagbakal ko 130. Tapos mo niya, Nay? Oo, mala nita 160 na. Sigun sa paratsendang si Benji, barato na ang presyo kan sibulyas kumparar kan nakalihis na mga bulan. Alagad pigaan damanindaan posibleng liwat na paglangkaw kan presyo kaini kung maubos na ang supply sa saindang pigkukuanan na storage facility sa Metro Manila. Nag-i-stock po kaming medyo dakol-dakol ng sibuyas para miski para papaano po may makuamang gerare ang mga parabakal mining baratong sibuyas. Plano nindang dugangan pa ang presenteng sanggatos na bag nin sibulyas na nakatipon sa saindang tindahan. Nasa 350 bags nin bawang naman ang saindang pigbakal. Makalihis na manotaran ang paglangkaw na kaini sa 650 pesos kada bag, hali sa dating 400 pesos sana. Sa ibong nalado, pagklaro man kan Department of Agriculture Bicol, ang supply nin pulang sibulyas gikan sa norte, supisyente man hasta sa bulan na nin Disyembre. Mantang ang puting sibulyas, iyo subuot ang posibleng magdikit ang supply sa mga masunod na bulan. Alagad basado sa obserbasyon kan ahensya, nagdikit naman subuot ang demand kaini, pun kan magkaigwaning krisis sa sibulyas. Kaya posibleng bako naman dakula ang maging epekto kaini sa rehiyon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.